Good morning everyone, haino hai lamsogo borok naimung vlog o. Tini sak bisi hamya. Nwng khum kholi phaikha ma? Babu songle? Tola. Gudung. Ede pute. Da hori song da phaikha ma? Kosong. Tini le watwi wathoto phung aisiri siri se noho kosong wngjak. Ani bwsang khe to bachaya kho. Iko. Bachaya kho, thujak kho. Chwrai rok pura salo bo thuya pura din no thungo. Hwnkhe tabuk lengcherwi thukha. Ang khe tabukno phungni mai se paio. Bwsa bai ang ta. Se pai hwnkhe ani logini khe Kumarghat o kam nangwi thangnai tongo. Hwnkhe naikhe nang ready tangkha bo. Light bwthar kwlai sinai. Khe to thangya iko belai. Thangsinai? Thangsinai. Iko khai, iko da nakha. Nabaikha. Babu song khe to tola kam khlai tono. Babu khe to tola achukjak. Hwnkhe ani chwrai khe to TV nai tongo, cartoon Chhota Bheem. Hor phaimani hai se duka buini sotwino wngwi tongo, sojagwi tongo. Stand ma rwo aboni bagwino hai khe kwlai thango, duka sojagwi. Papa bini, papa bini. Hagra site abo bai khe Gandhi no kam tongkha, mairang rok sujai kho, mai rok sujai kho, mairang rok sujai kho. Thaisinai hwnkhe no, nini mask nakhna lai, mask matalo mask. Mask kwrwi khe 200 taka paima nai. Nini korle helmet boro? Ani manwi kwma hujaknai, manwi hugana tabuk. Hogranai tabuk, ani logini to thangkha, ano logi sanma se, hwnkhe nogo bo kamla rok tongo, hwnkhe kamla no hai o dara song bari sok khai tongo, hwnkhe chwrai ni bo master tongkha, ang kwrwi khe poina rok soila bejal rok khai tongnai hai wngwi thangliya. Amano naikhe nakho bo bari kam khlai ri tono. Bwswk jora twi tamo wngkha, tabuk se phungni mai chawi ang khe ongkhorna naio, tolao naigra nakho, satukni bari se naising maya, naigra nakho. Babu amale, bari. Amale. Amo kaisa mosola da narkha. Amo kaisa mosola da narkha. Oh, iko kaisa mosola. Oh, tamo bura tau wngko singma jora na. Tamo bura tau wngko singma jora na. Oh, na. Oh, bobono. O kaisa mosola wngko na da. O kaisa mosola wngko na da. Sumu chanai ta. Sumu chanai ta. Obo hapan achai phiran bole poriskar khe. Obo hapan achai phiran bole poriskar khe. O abon so thaichuk se torkha bwlama. O abon so thaichuk se torkha bwlama. Boro. Biyango tara. Boro. Obo agibo biyango tara. Sob somoi thubo hai khe ma. Obo agibo aro sob somoi thubo hai khe ma. Alu rwui kolom khairwng. Alu rwui kolom khairwng. Ongkhe tangkhe khaina. Ongkhe tangkhe khaina. Oh, suri to tongo. Oh, suri to tongo. Oh, ma khaini. Oh, ma khaini. Nang tete. Kotor jat bo kisu ridi, o chikon jat bo kisu ridi. Satung tung sugo baira. O nokno kaisa phunuk, wngkha phunuk. Hwnkhe kaisa mosola. Bario to nokno nukha na iko. Kaisa mosola. Obono gutok chana kho, mar khang thok kho, ang to waisa phano chaya kho. Ang bo tini first time chanai. Hapano songna kha, ang no songnai. Tangkha ama bario tongo, wngkha ui, tam sana, wngkha, kamla rok ba, wngkha, o kam khainai rok basa. Hwnkhe dara tongo masa, o dara hinwi je nukmani bo khe ani logini kwrwi, bo tini mai ma sungnai. Hwnkhe a kamla saichung wngnai bongse. Hwnkhe aboni bagwi ama bono logi ma rwnai tini. Ang bo do khainai, ang to waisukni khaiyakho, to thokno thokya saimaya, tokon try khainai ang ani best rwnani, thoknani, thok rwnani ta. Hwnkhe borok to sao, tamo se suri, tei moso chikon jago, ang khe alu rwna hwnma se sao, alu rwna nangya, alu rwkhe thokya wng. Bong kongmo tini alu rwliya. Kaisa mosola no swnamwi ma tabuk. Je kwlwi kwlwi ma rwnai. Amo bo sai rwkhe je kwlwi kwlwi ma rwnai. Kwrang kwlwi rwnai. Je kwlwi kwlwi no khe rwo. Eko jemon obo, o bubar, je bubar ni je bedek ongkhorya da bwlai ni hoite obo wngkha tamsa kwlwi obo khe rwo. Je yang yaphang side, o yaphang side hinkhe to tei swkang maliya. Hinkhe aboni bagwi obono khe riya. Tukra ni tukra tukra khlai rwnai. Sikha bo kisa rwnai khamkha. O khamkha kotor jano rwnai. Rwkha. Chikon jat tongo, purani narwkmani. Kaham khe se thokgo. Obono twi se chomma tongtonai. Bono o jagani mela no kaknani. Oro. Jotono ek logi rwi kok sari sinai kholobo. Are, bo nana bai kutung ti. Ning kokoi, ning nana bai. Tola thangya. Mama thangya tola. Thangya thangya, ning je marji je pok khai di. Iko, ang bo phai tong thangkha. Asa ta mirik di satung sika. Dada bai malai lekhe, dada bai ma. Ani gudo motom mani noksa motom bai tongkhe naikhe na. Bwtwi se rangkha. Bo ta swngya kho, aboni bagwi kwchang kwchang khe tiboni mai mui songnai. Ama phungo mui songmani tongo. Masa sokpaijak. Kumarghat thana tini bahai se dati sokpaikha. Ma thanglia nai. Ma thanglia. Man thanglia ka manai. Aisi khulumjak. Tabuk to gormai mani din bo phaikha hwnkhe. Isi thik wngya hwnkhe to tongmani din no kosto wngnai. Oboni bagwi je salamnai bo khe to Udaipur ni phaikha. Hwnkhe tangnai le gana tangno. Tak khulugwi tongo. Chini room ni AC takhai thik ongkha.